Hey, ¿qué tal familia? ¿Cómo están? Vea, hoy estamos aquí en Manizales, vea estas hermosas palmas, vea, y el sol por allá oculto. Pero bueno, nos venimos a grabar camiones el día de hoy, así que nada, vamos a estar desde aquí principalmente, vea cómo bajan este hermoso camión con un día espectacular, hermosísimo, hermoso. Miren cómo, oiga, pensé que iba a llover hoy porque se está viendo nublado. Vea, por acá tenemos que regalos y abrazan. Ay, ay, ay. Vea, vamos esperando que baje un camión de acá para que ustedes vean. Pero acá es algo brutal. Acá usted puede ver cómo corren las motos, cómo corren los carros, mejor dicho. Así que vamos a esperar que se venga el camión. Vea eso. Hermoso día hoy, vea. Vea cómo viene esta volqueta, ya qué hermosura, ya vienen dos. Corrámonos de ahí. Vea esta hermosura. ¿Se acuerdan que la otra vez grabamos aquí? La otra vez grabamos acá ya. Hermoso. La policía. Tras Armenia, vea, para que viaje para Armenia. Los buses. Miren esto. Expreso Arauca. ¿Ah? Para que viaje sin problema a la TT, Ay, ay, ay. Qué hermosura. Vea, ya viene otro. Miren esta hermosura. Qué hermosura. Ya nos vamos a ir para la central donde se ve el movimiento. Vamos a esperar que baje. El camión venía como lento, pero bueno. Vamos rumbo hacia... Miren eso, miren eso. ¿Será que llueve o no llueve? A ver. Qué hermosura. Camiones de guerra, de combate. Miren esa belleza. El vehículo. Miren cómo viene sonando de bueno esta, vea. Vea eso. Hermosísima. ¿Ah? Esto acá es muy bacano, muy chévere, vea. Acá pueden parquear las motos, pueden parquear todo y se ve épico, vea. Aquí tenemos la Rider, vea. Ay, ay, ay. Qué hermosura. Por allá hay café. Allá viene una. Ay, viene sonando pero buenísimo. Así que me gusta que suenen buenos esos motores. Creo que si es la amarilla. Ah, es una roja. Estoy esperando una amarilla. Ay, ya como viene sonando de rico eso. Escúchenlo ustedes con sus oídos. Suena buenísimo, ¿no? ¡Oh! ¡Oh! ¡Qué elegancia, qué elegancia! Natipán. Bueno, vámonos a la principal. Vamos. Activo. Bueno familia, ya estamos por acá. Viendo el panorama y viendo los camiones. Ya. Cambio.
Ah, esa belleza. Hermoso.